A veces nos sentimos atrapados en nuestras faltas, como si nunca pudiéramos liberarnos del peso de los errores pasados. Pero la misericordia de Dios nos recuerda que siempre hay una salida. Él no se cansa de llamarnos de regreso a su ama, incluso cuando nos alejamos una y otra vez. Cada corazón arrepentido, cada alma que busca su perdón, es recibido con alegría y ternura. No necesitas ser perfecto para acercarte a él. La perfección no es el requisito, la sinceridad sí lo es. La misericordia de Dios se manifiesta cuando admitimos nuestras debilidades, cuando confesamos nuestras dudas, y cuando permitimos que su luz ilumine nuestras sombras. Imagina que cargas una mochila llena de piedras, cada piedra representa un error, una preocupación o un remordimiento. Cuando te acercas a Dios y confías en su misericordia, Él comienza a retirar las piedras una por una, hasta que tu carga se vuelve ligera y tu corazón libre. No importa cuán pesada si tu carga, su amor siempre es más grande. Él transforma la culpa en enseñanza, el dolor en fortaleza, y la desesperanza en esperanza. Incluso cuando creemos que hemos fallado demasiado, su amor sigue siendo más grande que cualquier era. Hoy si sientes cargas en tu corazón, si hay remordimientos que te impiden avanzar, entrégaselos a Dios. Permite que su misericordia limpie tu espíritu, fortalezca tu fe y renueve tu esperanza. Cada día es una nueva oportunidad de comenzar de nuevo. No permitas que la culpa controle tu vida. En cambio, recuerda siempre, la misericordia de Dios nunca falla, y su amor siempre está dispuesto a recibirte y levantarte. Acércate con confianza, abre tu corazón, y deja que su paz llene cada rincón de tu alma. Que mi corazón se duerma confiado sabiendo que tú me sostienes. Y si mañana mi fe vuelve temblar, recuérdame, Señor, que aun temblando, creer sigue siendo fe. Si estás escuchando esta oración, no es casualidad. Dios ha tocado tu corazón para que hoy encuentres paz, perdón y descanso. No importa cómo fue tu día, ni cuánto pesa tu pasado, porque esta noche el Señor quiere sanar lo más profundo de tu alma. Respira lentamente, suelta la tensión de tus hombros, deja que tu mente se aquiete. Este es tu momento con Él. Un instante sagrado en el que todo se detiene para permitir sentir su amor. No necesitas decir nada, no necesitas explicar nada. Dios ya lo sabe todo. Conoce tus heridas, tus dudas, tus errores y tus silencios. Él no te juzga, te abraza. Él no te señala, te levanta. Esta noche, deja que su voz te envuelva como un río de calma. Cierra los ojos y siente su presencia. El ruido del mundo se apaga, y solo queda tu corazón latiendo al compás del suyo. Tal vez vienes con el alma cansada, con pensamientos que no te dejan dormir, con recuerdos que ondulan. Pero aquí, bajo la mirada de Dios, no hay pasado que no pueda ser sanado. Todo lo que fuiste, todo lo que hiciste, todo lo que viviste, puede transformarse en luz si lo pones en sus manos. Esta oración no es un ritual, es un encuentro. Es el abrazo invisible de un padre que nunca dejó de esperarte. Permite que su paz toque cada rincón de tu mente. Permite que su amor derrita las capas de miedo y culpa. No estás solo, nunca lo estuviste. Él ha estado contigo en cada lágrima, en cada silencio, en cada intento de seguir adelante. Hoy su presencia quiere recordarte que no hay era tan grande que pueda romper su amor por ti. Si te sientes débil, él será tu fuerza. Si te sientes perdido, él será tu guía. Si te sientes vacío, él será tu plenitud. No te aprecies, no te distraigas. Quédate aquí,
en est momento de fe. Dios te mira con ternura y te dice, hijo mío, sulta lo que no puedes carga. Entregame lo que duele, entregame lo que pesa, y deja que yo lo transform. Mientras escuchas estas palabras, tu alma empieza a calmarse. El peso se disuelve poco a poco, la respiración se hace más profunda, y un silencio dulce se instala dentro de ti. Este es el inicio de tu sanación. Deja que esta noche sea el principio de una vida nueva, una vida sin miedo, sin culpa, llena de fe y esperanza. Porque donde el amor de Dios habita, la herida encuentra su cura, el alma hala descanso, y el corazón vuelve creer. Señor, esta noche vengo ante ti con el alma abierta. No traigo palabras perfectas, ni oraciones ensayadas. Solo traigo lo que soy, con mis heridas, mis miedos, y mis intentos fallidos de sanar por mí mismo. Tú sabes cuánto he cargado, cuánto he calado, cuánto he logrado y en silencio. Conoces mis pensamientos más profundos, y los rincones donde te debía guardar. Hoy quiero entregártelo todo, sin reservas, sin conditions. Toma lo que me duele, Señor, tócalo con tus manos de amor y conviértelo en paz. A veces quise olvidar y no pude. A veces traté de ser fuerte, pero terminé rompiendo. Hoy ya no quiero aparentar más. Hoy quiero descansar en ti. Tú eres el único que puede hacer nuevo lo que estaba roto, el único que puede devolverme la calma que he perdido. Mientras hablo contigo, puedo sentir que algo se aligera en mi interior. Esa carga que por años me pesó, empieza a volverse más liviana. Tu presencia es, como una luz suave que entra donde el miedo había hecho su nido. Tu amor no exige explicaciones, solo entrega. Por eso te lo doy todo, Señor. Mi pasado, con sus sombras y errores. Mi presente, con sus dudas y cansancios. Mi futuro, con sus preguntas y sueños. Todo te pertenece, porque solo en tus manos lo imposible se vuelve posible. Tu transformas la culpa en enseñanza, el dolor en fuerza, la pérdida en propósito. Señor, limpia mi corazón de resentimiento, de rencor, de tristeza escondida. No quiero seguir viviendo con heridas disfrazadas de sonrisas. Quiero ser libre en tu amor. Enséñame a mirar atrás sin dolor, a recordar sin lograr, a agradecer incluso por lo que dolió. Porque cada herida me acerco un poco más a ti, cada queda me enseñó a confiar, cada silencio me mostró tu fidelidad. Esta noche te entrego mi historia. No quiero seguir luchando contra lo que ya pasó. Quiero dejarlo en tu cruz, allí donde todo se transforma. Dame la serenidad para aceptar, la sabiduría para comprender y la fe para seguir. Y si mañana vuelvo a sentir tristeza, recaeré que no camino solo. Tu vas conmigo, como un padre que toma la mano de su hijo en la oscuridad. Que esta noche sea el comienzo de mi libertad. Que tu ama me envuelva, me limpia y me restaura desde adentro. Y mientras el sueño llega, que tu paz me acompañe suave eterna, como un susurro que dice, y no tienes que cargar más, porque ahora todo está en mis manos. Amén. La misericordia de Dios es un refugio constante, una fuerza que nos sostiene incluso cuando sentimos que todo está perdido. Cuando queremos, Él no nos abandona, cuando dudamos, nos recuerda su amor incondicional, cuando tememos, nos cubre con su paz. A veces creemos que nuestros errores nos definen, que nuestras faltas nos separan irremediablemente de Él. Pero la misericordia de Dios nos muestra otra realidad. Nuestros errores no son el fin, sino oportunidades de renovación. Cada acto de arrepentimiento, cada oración sincera, es un puente que nos conecta nuevamente con su amor. Imagina tu vida como un jardín.
Los momentos de culpa y remordimiento son males y piedras que obstaculizan el crecimiento. La misericordia de Dios es como agua y sol, que nutren la tierra, suavizan las piedras y permiten que las flores de la esperanza y la paz florezcan. Él no nos juzga con severidad, nos invita a mirar hacia adelante, a aprender de los errores y a confiar en su guía. Cada lágrima es escuchada, cada suspiro de arrepentimiento valorado, y cada corazón que se acerca con humildad es recibido con ternura infinita. Incluso cuando sentimos que hemos fallado demasiadas veces, su amor sigue siendo más grande que cualquier sombra de culpa. Hoy permite que su misericordia transforme tu vida, que tu corazón se libre de cargas, que tu espíritu encuentre paz, y que tu alma sienta el abrazo del amor divino. Cada día es una nueva oportunidad para renacer, cada momento de apertura a él es un acto de valencia y fe. Recuerda siempre, la misericordia de Dios nunca falla, y su amor está siempre dispuesto a levantarte, renovarte y guiarte. Muchas veces pensamos que nuestros errores nos definen, que nuestros fracasos nos alejan de Dios y nos hacen indignos de su amor. Pero la misericordia de Dios nos recuerda una verdad más profunda. Su amor no se mide por nuestra perfección, sino por nuestra disposición a acercarnos a él con sinceridad y humildad. Cada acto de arrepentimiento es una semilla de renovación. Cada oración sincera es un puente hacia su abrazo. Imagina tu corazón como un río. Las piedras representan tus miedos, tus dudas y tus errores. La misericordia de Dios actúa como agua clara que suaviza cada piedra, que limpia los obstáculos y permite que el río fluya nuevamente, lleno de esperanza y paz. No necesitamos reparar todo por nuestra cuenta, no necesitamos ser perfectos para recibir su perdón. Lo único que se requiere es un corazón abierto y sincero, dispuesto a recibir su amor y guía. Cada día nos ofrece nuevas oportunidades de acercarnos a él, de limpiar nuestro espíritu, de crecer en fe y fortaleza. Incluso cuando sentimos que hemos fallado demasiadas veces, su misericordia nunca se agota. Él no guarda rencor, no recuerda nuestros errores para castigarnos, sino para mostrarnos que siempre hay un camino de regreso. Cada lágrima derramada, cada suspiro de arrepentimiento, cada acto de humildad es recibido con amor infinito. Su misericordia transforma el dolor en enseñanza, la culpa en compasión, y la desesperanza en esperanza. Hoy si levas cargas en tu corazón, entregueslas a Dios. Permite que su misericordia limpie tus dudas, fortalezca tu espíritu, y llene tu vida de paz y alegría. Recuerda siempre, la misericordia de Dios nunca falla, y su amor está siempre dispuesto a levantarte y renovarte. Aquéate con confianza, abre tu corazón, y deja que su abrazo divino transforme tu vida. Muchas veces sentimos que hemos cometido errores demasiado grandes, que nuestras faltas nos alejan de Dios y nos hacen indignos de su amor. Pero la misericordia de Dios nos muestra algo diferente. Él no se fija en nuestros errores para juzgarnos, sino en nuestra disposición a volver a él con humildad y sinceridad. Cada acto de arrepentimiento sincero es un paso hacia su abrazo amoroso. Imagina tu vida como un jardín abandonado, lleno de maleza y piedras. Cada error representa un obstáculo, cada duda un terreno seco. La misericordia de Dios actúa como lluvia y sol, que suavizan las piedras, nutren la tierra y permiten que florezca la esperanza y la paz. No necesitamos ser perfectos para acercarnos a él, solo necesitamos un corazón abierto y sincero. Cada oración, cada suspiro de arrepentimiento, cada momento de humildad es recibido con amor infinito. Su misericordia
no time limites ni conditions. Incluso cuando creemos, que hemos falado demasiado, su amor sigue siendo más grande, que cualquier era. Hoy si levas cargas y en tu corazón, entregueslas a Dios. Permite que su misericordia transforme tu vida, que tu corazón se libre de culpas, que tu espíritu encuentre paz, y que tu alma sienta el abrazo del amor divino. Cada día es una nueva oportunidad de comenzar de nuevo, cada momento de apertura a él es un acto de valencia y fe. Recuerda siempre, la misericordia de Dios nunca falla, y su amor está siempre dispuesto a levantarte, renovarte y guiarte. A menudo pensamos que nuestros errores nos definen, que nuestras caídas nos alejan de Dios y nos hacen indignos de su amor. Pero la misericordia de Dios nos recuerda que no estamos definidos por nuestras faltas. Él ve más allá de nuestros errores, y reconoce nuestro deseo de acercarnos a él, nuestro anhelo de ser mejores, y vivir en su luz. Cada acto de arrepentimiento sincero es un paso hacia su abrazo amoroso. Cada oración pronunciada con humildad es un puente hacia su perdón. Imagina tu vida como un río que a veces se encuentra lleno de piedras y obstáculos. La misericordia de Dios actúa como el agua que suaviza cada piedra, que elimina los bloqueos y permite que el río fluya nuevamente, lleno de esperanza, paz y renovación. No necesitamos ser perfectos para recibir su perdón, solo necesitamos un corazón abierto y sincero. Cada día nos ofrece nuevas oportunidades para acercarnos a él, para limpiar nuestro espíritu y crecer en fe y fortaleza. Incluso cuando sentimos que hemos fallado demasiadas veces, su misericordia nunca se agota. Él no guarda rencor, no recuerda nuestros errores para castigarnos, sino para mostrarnos que siempre hay un camino de regreso a su amor. Cada lágrima derramada, cada suspiro de arrepentimiento, cada acto de humildad es recibido con ternura y cuidado infinito. Su misericordia transforma el dolor en enseñanza, la culpa en compasión y la desesperanza en esperanza. Hoy si levas cargas en tu corazón, entregueslas a Dios. Permite que su amor limpie tus dudas, fortalezca tu espíritu y renueve tu vida. Recuerda siempre, la misericordia de Dios nunca falla, y su amor está siempre dispuesto a levantarte y guiarte. A veces sentimos que nuestro pasado nos pesa demasiado, que los errores cometidos nos persiguen y nos impiden avanzar. Pero la misericordia de Dios nos recuerda que el pasado no define nuestro futuro. Él no guarda rencor ni se enfoca en nuestras caídas. Su amor está siempre listo para renovarnos y levantarnos. Cada acto de arrepentimiento sincero, cada oración pronunciada desde lo profundo del corazón, es recibido con ternura y cuidado infinito. Imagina que levas un saco lleno de piedras, cada una representando un error, un remordimiento o un miedo. Cuando permites que la misericordia de Dios entre en tu vida, esas piedras se suavizan, se disuelven y tu carga se vuelve ligera. No necesitamos ser perfectos para acercarnos a él, solo necesitamos sinceridad, humildad y un corazón abierto. Cada día nos ofrece nuevas oportunidades de acercarnos a su amor, de limpiar nuestro espíritu, de crecer en fe y fortaleza. A veces pensamos que nuestros errores nos hacen indignos, que hemos perdido la oportunidad de ser amados, pero la misericordia de Dios desafía esa idea. Cada día es una nueva oportunidad para experimentar su perdón. Cada momento de humildad abre la puerta a su gracia. Cuando nos permitimos ser vulnerables ante él, encontramos fuerza donde antes había debilidad, esperanza donde antes había desesperación, y paz donde antes había caos. La misericordia de Dios no solo restaura, también transforma.
Lo que persia un era sin solución puede convertirse en una lección de amor, paciencia y fe. Hoy abre tu corazón y Señor, necesito tu misericordia. Ayúdame a perdonarme a mí mismo y a confiar en tu amor. Y sentirás su abrazo, su paz, y la certeza de que la misericordia de Dios nunca falla. Incluso cuando creemos que hemos fallado demasiadas veces, su misericordia sigue siendo más grande que cualquier era. Él transforma la culpa en aprendizaje, el dolor en fortaleza, y la desesperanza en esperanza. Hoy si levas cargas en tu corazón, entregueslas a Dios. Permite que su misericordia limpie tus dudas, fortalezca tu espíritu y llene tu vida de paz. Cada lágrima es recogida, cada suspiro escuchado, y cada alma recibida con amor infinito. Recuerda siempre, la misericordia de Dios nunca falla, y su amor está siempre dispuesto a levantarte, renovarte y guiarte. Aquellate con confianza, abre tu corazón, y deja que su abrazo divino transforme tu vida. A veces creemos que nuestros errores nos separan de Dios, que hemos fallado demasiado para recibir su perdón. Pero la misericordia de Dios nos enseña que no hay era demasiado grande, ni distancia demasiado lejana, que su amor no puede alcanzar. Cada momento de arrepentimiento sincero, cada oración desde el corazón, es recibido con ternura y compasión infinita. Imagina tu vida como un camino lleno de piedras. Cada piedra representa un error, un miedo, un remordimiento. La misericordia de Dios actúa como un río que suavemente rodea las piedras, removiendo los obstáculos y permitiendo que tu corazón avance libremente. No necesitamos ser perfectos para acercarnos a Él. Solo necesitamos sinceridad y disposición para confiar. Cada día nos ofrece nuevas oportunidades para acercarnos a su amor, para limpiar nuestro espíritu y renovar nuestra fe. Incluso cuando creemos que hemos fallado demasiadas veces, su misericordia es más grande que cualquier era. Él transforma el dolor en enseñanza, la culpa en compasión, y la desesperanza en esperanza. Hoy si levas cargas en tu corazón, entregueslas a Dios. Permite que su misericordia limpie tus dudas, fortalezca tu espíritu y llene tu vida de paz. Cada lágrima es escuchada, cada suspiro de arrepentimiento valorado, y cada alma recibida con amor infinito. Recuerda siempre, la misericordia de Dios nunca falla, y su amor está siempre dispuesto a levantarte, renovarte y guiarte. Aquellate con confianza, abre tu corazón, y deja que su abrazo divino transforme tu vida. Muchas veces creemos que hemos fallado demasiado, que nuestros errores nos alejan de Dios y nos hacen indignos de su amor. Pero la misericordia de Dios nos recuerda que no estamos definidos por nuestras faltas. Él ve más allá de nuestros errores y reconoce nuestro deseo de acercarnos a Él, nuestro anhelo de ser mejores y vivir en su luz. Cada acto de arrepentimiento sincero es un paso hacia su abrazo amoroso. Cada oración pronunciada con humildad es un puente hacia su perdón. Imagina tu vida como un río que a veces se encuentra lleno de piedras y obstáculos. La misericordia de Dios actúa como el agua que suaviza cada piedra, que elimina los bloqueos y permite que el río fluya nuevamente, lleno de esperanza, paz y renovación. No necesitamos ser perfectos para recibir su perdón, solo necesitamos un corazón abierto y sincero. Cada día nos ofrece nuevas oportunidades para acercarnos a Él, para limpiar nuestro espíritu y crecer en fe y fortaleza. Incluso cuando sentimos que hemos fallado demasiadas veces, su misericordia nunca se agota. Él no guarda rencor, no recuerda nuestros errores para castigarnos,
sino para mostrarnos que siempre hay un camino de regreso a su ama. Cada lágrima derramada, cada suspiro de arrepentimiento, cada acto de humildad es recibido con ternura y cuidado infinito. Su misericordia transforma el dolor en enseñanza, la culpa en compasión y la desesperanza en esperanza. Hoy si levas cargas en tu corazón, entregueslas a Dios. Permite que su amor limpie tus dudas, fortalezca tu espíritu y renueve tu vida. Recuerda siempre, la misericordia de Dios nunca falla, y su amor está siempre dispuesto a levantarte y guiarte. A menudo pensamos que nuestros errores nos separan de Dios, que hemos fallado demasiado para recibir su perdón. Pero la misericordia de Dios nos recuerda que no hay error demasiado grande ni sombra demasiado profunda que su amor no pueda iluminar. Cada acto de arrepentimiento sincero, cada oración pronunciada con humildad y sinceridad, es recibido con ternura infinita. Imagina tu vida como un jardín que ha estado descuidado por mucho tiempo. Cada error y cada remordimiento son como maleza y piedras que dificultan el crecimiento. La misericordia de Dios actúa como lluvia y sol, que suavizan las piedras, nutren la tierra y permiten que florezca la esperanza y la paz. No necesitamos ser perfectos para acercarnos a él. Solo necesitamos un corazón abierto y dispuesto a confiar. Cada día es una oportunidad para renovarnos, para dejar atrás la culpa y abrirnos a su ama. Incluso cuando sentimos que hemos fallado demasiadas veces, su misericordia es más grande que cualquier error. Él transforma el dolor en aprendizaje, la culpa en compasión, y la desesperanza en esperanza. Hoy si levas cargas en tu corazón, entregueslas a Dios. Permite que su amor limpie tus dudas, fortalezca tu espíritu y llene tu vida de paz. Cada lágrima es escuchada, cada suspiro valorado, y cada alma recibida con amor infinito. Recuerda siempre, la misericordia de Dios nunca falla, y su amor está siempre dispuesto a levantarte, renovarte y guiarte. Aquéate con confianza, abre tu corazón, y deja que su abrazo divino transforme tu vida. Muchas veces sentimos que nuestras faltas nos alejan de Dios, que hemos fallado demasiado para recibir su perdón. Pero la misericordia de Dios nos recuerda que no hay error demasiado grande ni sombra demasiado profunda que su amor no pueda iluminar. Cada acto de arrepentimiento sincero, cada oración desde el corazón, es recibido con ternura y cuidado infinito. Imagina tu vida como un río que, a veces se encuentra, bloqueado por piedras. Cada piedra representa un error, un miedo o un remordimiento. La misericordia de Dios actúa como agua clara que suavemente rodea cada piedra, eliminando los obstáculos y permitiendo que el río fluya nuevamente, lleno de esperanza, paz y renovación. No necesitamos ser perfectos para recibir su perdón, solo necesitamos sinceridad y disposición para confiar. Cada día es una oportunidad para acercarnos a él, para limpiar nuestro espíritu y crecer en fe y fortaleza. Incluso cuando creemos que hemos fallado demasiadas veces, su misericordia es más grande que cualquier error. Él transforma la culpa en enseñanza, el dolor en fortaleza, y la desesperanza en esperanza. Hoy si levas cargas en tu corazón, entregueslas a Dios. Permite que su amor limpie tus dudas, fortalezca tu espíritu y llene tu vida de paz. Cada lágrima es escuchada, cada suspiro valorado, y cada alma recibida con amor infinito. Recuerda siempre, la misericordia de Dios nunca falla, y su amor está siempre dispuesto a levantarte, renovarte y guiarte. Aquéate con confianza, abre tu corazón, y deja que su abrazo divino transforme tu vida.
Muchas veces creemos que nuestros errores nos definen, que nuestras caídas nos alejan de Dios y nos hacen indignos de su amor. Pero la misericordia de Dios nos enseña que no hay era demasiado grande ni sombra demasiado profunda que su amor no pueda iluminar. Cada acto de arrepentimiento sincero, cada oración pronunciada desde lo profundo del corazón, es recibido con ternura infinita. Imagina tu vida como un jardín que ha estado descuidado. Cada era y cada remordimiento son como males y piedras que dificultan el crecimiento. La misericordia de Dios actúa como lluvia y sol, que suavizan las piedras, nutren la tierra y permiten que florezca la esperanza y la paz. No necesitamos ser perfectos para acercarnos a él, solo necesitamos un corazón abierto y dispuesto a confiar. Cada día es una oportunidad para renovarnos, para dejar atrás la culpa y abrirnos a su amor. Incluso cuando sentimos que hemos fallado demasiadas veces, su misericordia es más grande que cualquier era. Muchas veces sentimos miedo de acercarnos a Dios porque pensamos que nuestros errores nos hacen indignos. Pero la verdad es otra. Ningún error es demasiado grande para su misericordia. Cada acto de arrepentimiento sincero, cada oración desde lo más profundo del corazón, es recibido y abrazado por él. La misericordia de Dios no conoce límites ni conditions. Él nos invita a confiar, a abrir nuestro corazón y permitir que su amor transforme nuestra vida. Imagina tu vida como un río. A veces, nuestras faltas se sienten como rocas que bloquean el flujo. La misericordia de Dios es como el agua que suavemente rodea cada piedra, disolviendo los obstáculos y permitiendo que el río siga su curso, limpio y brillante. No necesitamos arreglar todo por nosotros mismos, no necesitamos ser perfectos para acercarnos a él. Lo único que necesitamos es sinceridad, humildad y disposición para recibir su amor. Cada día ofrece nuevas oportunidades para sentir su perdón. Él transforma el dolor en enseñanza, la culpa en compasión, y la desesperanza en esperanza. Hoy si llevas cargas en tu corazón, entregueslas a Dios. Permite que su amor limpie tus dudas, fortalezca tu espíritu y llene tu vida de paz. Cada lágrima es escuchada, cada suspiro valorado, y cada alma recibida con amor infinito. Recuerda siempre, la misericordia de Dios nunca falla, y su amor está siempre dispuesto a levantarte, renovarte y guiarte. Aquéate con confianza, abre tu corazón, y deja que su abrazo divino transforme tu vida. A menudo sentimos que nuestros errores nos separan de Dios, que hemos fallado demasiado para recibir su perdón. Pero la misericordia de Dios nos recuerda que no hay era demasiado grande, ni sombra demasiado profunda que su amor no pueda iluminar. Cada acto de arrepentimiento sincero, cada oración pronunciada desde lo profundo del corazón, es recibido con ternura y cuidado infinito. Imagina tu vida como un jardín que ha estado descuidado. Cada era y cada remordimiento son como males y piedras que dificultan el crecimiento. La misericordia de Dios actúa como lluvia y sol, que suavizan las piedras, nutren la tierra y permiten que florezca la esperanza y la paz. No necesitamos ser perfectos para acercarnos a él, solo necesitamos un corazón abierto y dispuesto a confiar. Cada día es una oportunidad para renovarnos, para dejar atrás la culpa y abrirnos a su amor. Incluso cuando sentimos que hemos fallado demasiadas veces, su misericordia es más grande que cualquier era. Él transforma el dolor en enseñanza, la culpa en compasión, y la desesperanza en esperanza.
Hoy si levas cargas y en tu corazón, entregueslas a Dios. Permite que su amor limpie tus dudas, fortalezca que tu espíritu y lean tu vida de paz. Cada lágrima es escuchada, cada suspiro valorado, y cada alma recibida con amor infinito. Recuerda siempre, la misericordia de Dios nunca falla, y su amor está siempre dispuesto a levantarte, renovarte y guiarte. Abre tu corazón con confianza, y deja que su abrazo divino transforme cada rincón de tu vida. Muchas veces sentimos que nuestras faltas nos alejan de Dios, que hemos cometido errores demasiado grandes para recibir su perdón. Pero la misericordia de Dios nos enseña que no hay error demasiado grande, ni sombra demasiado profunda que su amor no pueda iluminar. Cada acto de arrepentimiento sincero, cada oración pronunciada desde el corazón, es recibido con ternura infinita y cuidado divino. Imagina tu vida como un río bloqueado por piedras y obstáculos. Cada piedra representa un miedo, un remordimiento o una culpa. La misericordia de Dios actúa como agua clara que suavemente rodea cada piedra, eliminando los obstáculos y permitiendo que el río fluya libremente, lleno de paz, esperanza y renovación. No necesitamos ser perfectos para acercarnos a él, solo necesitamos sinceridad y un corazón dispuesto a confiar. Cada día es una oportunidad para acercarnos a su amor, para limpiar nuestro espíritu y crecer en fe y fortaleza. Incluso cuando creemos que hemos fallado demasiadas veces, su misericordia sigue siendo más grande que cualquier error. Él transforma la culpa en enseñanza, el dolor en fortaleza, y la desesperanza en esperanza. Hoy si levas cargas en tu corazón, entregueslas a Dios. Permite que su amor limpie tus dudas, fortalezca tu espíritu y lean tu vida de paz. Cada lágrima es escuchada, cada suspiro valorado, y cada alma recibida con amor infinito. Recuerda siempre, la misericordia de Dios nunca falla, y su amor está siempre dispuesto a levantarte, renovarte y guiarte. Acércate con confianza, abre tu corazón, y deja que su abrazo divino transforme cada rincón de tu vida. Muchas veces sentimos que nuestras faltas nos alejan de Dios, que hemos cometido errores demasiado grandes para recibir su perdón. Pero la misericordia de Dios nos enseña que no hay error demasiado grande, ni sombra demasiado profunda que su amor no pueda iluminar. Cada acto de arrepentimiento sincero, cada oración pronunciada desde el corazón, es recibido con ternura infinita y cuidado divino. Imagina tu vida como un río bloqueado por piedras y obstáculos. Cada piedra representa un miedo, un remordimiento o una culpa. La misericordia de Dios actúa como agua clara que suavemente rodea cada piedra, eliminando los obstáculos y permitiendo que el río fluya libremente, lleno de paz, esperanza y renovación. No necesitamos ser perfectos para acercarnos a él, solo necesitamos sinceridad y un corazón dispuesto a confiar. Cada día es una oportunidad para acercarnos a su amor, para limpiar nuestro espíritu y crecer en fe y fortaleza. Incluso cuando creemos que hemos fallado demasiadas veces, su misericordia sigue siendo más grande que cualquier error. Él transforma la culpa en enseñanza, el dolor en fortaleza, y la desesperanza en esperanza. Hoy si levas cargas en tu corazón, entregueslas a Dios. Permite que su amor limpie tus dudas, fortalezca tu espíritu y lean tu vida de paz. Cada lágrima es escuchada, cada suspiro valorado, y cada alma recibida con amor infinito. Recuerda siempre, la misericordia de Dios nunca falla, y su amor está siempre dispuesto a levantarte, renovarte y guiarte. Acércate con confianza, abre tu corazón, y deja que su abrazo divino transforme cada rincón de tu vida.
Muchas veces sentimos, que nuestras faltas nos alejan de Dios, que hemos cometido errores demasiado grandes para recibir su perdón. Pero la misericordia de Dios nos enseña que no hay era demasiado grande, ni sombra demasiado profunda que su amor no pueda iluminar. Cada acto de arrepentimiento sincero, cada oración pronunciada desde el corazón, es recibido con ternura infinita y cuidado divino. Imagina tu vida como un río bloqueado por piedras y obstáculos. Cada piedra representa un miedo, un remordimiento o una culpa. La misericordia de Dios actúa como agua clara que suavemente rodea cada piedra, eliminando los obstáculos y permitiendo que el río fluya libremente, lleno de paz, esperanza y renovación. No necesitamos ser perfectos para acercarnos a él. Solo necesitamos sinceridad y un corazón dispuesto a confiar. Cada día es una oportunidad para acercarnos a su ama, para limpiar nuestro espíritu y crecer en fe y fortaleza. Incluso cuando creemos que hemos fallado demasiadas veces, su misericordia sigue siendo más grande que cualquier era. Él transforma la culpa en enseñanza, el dolor en fortaleza, y la desesperanza en esperanza. Hoy si llevas cargas en tu corazón, entregueslas a Dios. Permite que su amor limpie tus dudas, fortalezca tu espíritu y llene tu vida de paz. Cada lágrima es escuchada, cada suspiro valorado, y cada alma recibida con amor infinito. Recuerda siempre, la misericordia de Dios nunca falla, y su amor está siempre dispuesto a levantarte, renovarte y guiarte. Acércate con confianza, abre tu corazón, y deja que su abrazo divino transforme cada rincón de tu vida. A menudo sentimos que nuestros errores nos separan de Dios, que hemos fallado demasiado para recibir su perdón. Pero la misericordia de Dios nos recuerda que no hay era demasiado grande, ni sombra demasiado profunda que su amor no pueda iluminar. Cada acto de arrepentimiento sincero, cada oración pronunciada desde lo profundo del corazón, es recibido con ternura y cuidado infinito. Imagina tu vida como un jardín que ha estado descuidado. Cada era y cada remordimiento son como maleza y piedras que dificultan el crecimiento. La misericordia de Dios actúa como lluvia y sol, que suavizan las piedras, nutren la tierra y permiten que florezca la esperanza y la paz. No necesitamos ser perfectos para acercarnos a él, solo necesitamos un corazón abierto y dispuesto a confiar. Cada día es una oportunidad para renovarnos, para dejar atrás la culpa y abrirnos a su ama. Incluso cuando sentimos que hemos fallado demasiadas veces, su misericordia es más grande que cualquier era. Cada momento de reflexión y oración es un paso hacia la sanación del alma. Incluso cuando nos sentimos atrapados en la culpa, Dios nos recuerda que siempre hay un camino de regreso a su abrazo. Su misericordia restaura lo que perece perdido, ilumina lo que estaba en sombras, y difusa donde había debilidad. Hoy si sientes carga en tu corazón, si llevas arrepentimiento o remordimiento, recuerda estas palabras, no importa lo que haya pasado, la misericordia de Dios nunca falla. Él siempre está listo para perdonar y renovar tu alma. Abre tu corazón, confía en él y siente la paz que solo su misericordia puede dar. Él no te juzga, no te abandona, y su amor te cubre más allá de lo que puedas imaginar. Permite descansar en su abrazo y dejar atrás la culpa, porque con Dios siempre hay un nuevo comienzo. Él transforma el dolor en enseñanza, la culpa en compasión, y la desesperanza en esperanza. Hoy si llevas cargas en tu corazón, entregueslas a Dios. Permite que su amor limpie tus dudas, fortalezca tu espíritu y llene tu vida de paz. Cada lágrima es escuchada,
cada suspiro valorado, y cada alma recibida con amor infinito. Recuerda siempre, la misericordia de Dios nunca falla, y su amor está siempre dispuesto a levantarte, renovarte y guiarte. Abre tu corazón con confianza, y deja que su abrazo divino transforme cada rincón de tu vida. Si tus pensamientos siguen corriendo, incluso cuando la noche ha caído, quédate aquí unos minutos, y deja que esta oración te abrace. Tal vez fue un día largo, lleno de emotions, de palabras dichas, y silencios pesados, pero ahora es momento de renderte ante el amor de Dios. Respira profundamente, siente como el aire que entra tus pulmones es un regalo que proviene del cielo. Nada de lo que viviste hoy fue en vano. Cada paso, cada lágrima, cada sonrisa fue vista por los ojos del Padre. Él conoce tus luchas, y entiende tus silencios. Esta noche no necesitas máscaras, no necesitas aparente fuerza. Solo necesitas ser tú, frágil y real. Porque Dios no lo impresionan las palabras perfectas, sino los corazones sinceros. Cierra los ojos y dile al Señor que aquí estás, que no buscas milagros rápidos sino paz verdadera. Que deseas sentir su presencia como un susurro suave, y en medio del ruido del mundo. Agrades por lo que tu viste, y también por lo que no ligo. Hay bendiciones escondidas en los no de la vida, porque incluso cuando no entiendes, Dios sigue escribiendo tu historia con ternura. Si hoy sentiste que tus fuerzas se agataban, recuerda que la fe no siempre grita, a veces solo respira y confía. Esta oración no es una fórmula mágica, es un puente entre tu alma cansada y el amor eterno que nunca falla. En este momento, mientras el mundo duerme y el silencio cubre la tierra, deja que el Espíritu Santo te envuelva. Imagina su luz descendiendo sobre ti, calmando cada pensamiento, curando cada herida. Que todo lo que te preocupa encuentra descanso en las manos del Creador. No estás solo. Aunque tus lágrimas no tengan testigos, el cielo las cuenta una por una. Cada suspiro que das es una conversación silenciosa con Dios. Él no se ha olvidado de ti, ni un solo segundo. A veces calla, pero su silencio también es ama. Te invita a confiar, a esperar, a soltar. Esta noche suelta el control, suelta el miedo, suelta la culpa. No tienes que cargar el peso del mundo. Entregasilo al que sostiene el universo. Mientras escuchas estas palabras, deja que tu mente se aquiete y tu corazón se ablande. Mañana será un nuevo día, con nuevas oportunidades, con nueva gracia. Pero por ahora, quédate en este instante de calma, como un niño que descansa en los brazos de su Padre. Que la paz de Dios, esa que supera tu entendimiento, te cubra completamente. Permite que su amor te envuelva como una manta cálida en la noche fría. Él estará aquí, justo ahora, acompañándote, susurrándote. Descansa, confía, todo estará bien. Hay momentos en los que el alma necesita detenerse, respirar y recordar que no todo depende de nuestras manos. Esta noche es uno de esos momentos. Después de un día lleno de pensamientos que fueron y vinieron, de emotions que te empujaron de un lado a otro, Dios te invita a soltar. No necesitas tener todas las respuestas, solo la disposición de confiar. Deja que su presencia te rodee como un manto invisible, lleno de calma y ternura. Cierra los ojos y permite que su voz interior te hable sin palabras, solo con paz. El Padre no se aleja cuando fallas, al contrario, se acerca más para sostenerte. Él conoce tus dudas, tus miedos, tus errores, y aún así te llama hijo amado. Esta noche, mientras la oscuridad cubre el cielo, recuerda que hay una luz que nunca se apaga, la fe.
Esa fe que no necesitaba para creer. Esa fe que sucederá cuando el ruido del mundo se detiene. Deja que esa fe vuelva a encenderse en ti, aunque sea como una pequeña chispa. Dios no te pide perfección, solo sinceridad. Dile lo que sientes, sin adornos, sin miedo. Si estás cansado, dilo. Si estás confundido, confísalo. Si necesitas consuelo, pídeselo. Él no se cansa de escucharte. Su paciencia es infinita, su amor no tiene medida. Esta noche, mientras el silencio avanza, entrega tu mente inquieta al Creador. Él transformará tu ansiedad en serenidad, tu culpa en aprendizaje, tu soledad en encuentro. Recuerda que cada prueba tiene un propósito y que incluso las lágrimas pueden regar nuevas bendiciones. No te castigues por lo que no pudiste lograr hoy. Cada día tiene su ritmo y Dios conoce el tuyo. Lo importante no es la velocidad, sino la dirección, y mientras caminas hacia él, nunca estarás perdido. Que esta oración sea un suspiro de descanso, un refugio donde puedas ser tú sin miedo. Siente como cada palabra suaviza tu carga, como cada pensamiento se vuelve más ligero. Estás bajo la mirada amorosa del Padre, y en es lugar nada puede dañarte. Respira con gratitud, porque si estás aquí, es porque Dios no ha terminado contigo. Todavía hay promesas por cumplir, sueños por despertar, y paz que descubrir. Esta noche no busques respuestas, busca presencia. Porque cuando sientes a Dios cerca, las preguntas se disuelven. Él está contigo en este instante, escuchando el murmullo de tu corazón, sonriendo en silencio mientras te devuelve la calma. Descansa en esa certeza, confía en esa verdad, que es amado, protegido y guiado, incluso cuando no lo notas. Y mientras el sueño se acerca suavemente, deja que tu último pensamiento sea una sencilla oración. Gracias, Señor, por quedarte conmigo esta noche. Cuando las luces se apagan, y el corazón busca refugio, hay un instante sagrado en el que el alma se encuentra cara a cara con Dios. No necesitas templos ni grandes palabras, solo el silencio del alma dispuesta a escuchar. Esta noche, en medio del cansancio y de los pensamientos que on revolotean, deja que tu espíritu se aquiete. Dios no te pide más de lo que puedes dar, él solo desea que te acerques con humildad y sinceridad. No importa si hoicaste, si te equivocaste, si perdiste la paciencia o si dudaste. Él sigue aquí, esperando pacientemente a que le abras el corazón. Mientras el mundo duerme y los relojes avanzan, su amor permanece despierto. Cada respiración tuya es un recordatorio de que sigues bajo su cuidado. No temas si el futuro parece incierto. El mañana aún no ha llegado, y cuando llegue, Dios estará allí esperándote. Hoy solo importa este momento, este suspiro en el que decides confiar. Dile al Señor que necesitas descanso, que tus pensamientos se agitan como olas, pero que en él buscas calma. No te sientas débil por necesitar consuelo, reconocer tu fragilidad es un acto de fe. Él se hace fuerte en tu debilidad, y sus brazos te rodean incluso cuando crees estar solo. Agrades por lo vivido, por lo bueno y también por lo difícil, porque todo tiene propósito en su tiempo perfecto. Las lágrimas que derramaste no caerán en vano, cada una fue recogida por la ternura divina. Y ahora, mientras el sueño se aproxima, permite que su luz penetre las sombras de tu mente. Que sus promesas te arrullen, que su misericordia te envuelva. Recuerda que nada puede separarte del amor de Dios, ni el miedo, ni el dolor, ni la distancia, ni tus errores. Es amor es la raíz que te sostiene, la melodía que calma tus pensamientos, el refugio que te cubre cuando el frío del alma se hace presente.
Esta noche no trates de entender to do, simplemente reposa en la fe. Deja que tu respiración sea una oración, que cada exhalación leave tu ansiedad y cada inhalación traiga paz. Imagina que el cielo entero vela por ti, que los ángeles guardan tu descanso, y que el mismo Dios extiende su mano sobre ti para darte serenidad. Mañana traerá nuevas oportunidades, pero hoy solo necesitas dormir sabiendo que estás en buenas manos. Que esta oración se quede contigo como un susurro de ama, recordándote que incluso en la oscuridad, la luz divina nunca se apaga. Descansa, alma querida, porque el Padre está cuidando de todo lo que te preocupa. En los momentos más oscuros, cuando sentimos que nada puede salvarnos, la misericordia de Dios se hace presente. Incluso cuando nuestras fuerzas fallan, cuando nuestras decisiones nos han llevado por caminos difíciles, Él nunca nos abandona. La misericordia de Dios no depende de nuestra perfección, ni de nuestra habilidad para hacerlo todo bien. Se manifiesta cuando aceptamos nuestra humanidad, cuando reconocemos nuestras limitaciones, y cuando abrimos el corazón a su ama. Imagina que tu vida es un árbol, y cada era, cada fracaso, cada queda es una rama seca. La misericordia de Dios actúa como agua y sol, regenerando lo que perece perdido, nutriendo tu alma para que florezca nuevamente. No hay distancia demasiado grande, ni sombra demasiado profunda, que su amor no pueda iluminar. A veces pensamos que debemos arreglar todo nosotros mismos antes de acercarnos a Dios. Pero su misericordia nos recuerda, no necesitamos tener todas las respuestas, solo un corazón dispuesto a confiar. Hay noches en las que el alma simplemente necesita llorar en silencio, sin explicar, sin justificar, solo dejar que el corazón hable en su propio lenguaje. Si esta es una de esas noches, cuidad aquí. Dios no rechaza tus lágrimas, las transforma en consuelo. Cada gota que es un diálogo silencioso entre tu dolor y su ama. No tienes que fingir estar bien, no tienes que esconder tus heridas. El Padre las ve todas, y las acaricia con ternura. Esta oración no es para cambiar el mundo exterior, sino para sanar el mundo interior que a veces se rompe sin que nadie lo note. Respira lentamente, y siente como la presencia divina llena el aire. Cada respiración es un recordatorio de que aún hay vida, y donde hay vida, hay esperanza. El Señor te mira sin juicio, con compasión infinita. Él conoce las palabras que no dijiste, los pensamientos que no pudiste ordenar, los sueños que tuviste miedo de perseguir. Esta noche ponlos en sus manos. No hay carga demasiado pesada para él. Si tu mente se llena de recuerdos, de cosas que quisieras olvidar, entregueslas también. El pasado no define lo que Dios aún puede hacer contigo. Cada día es una oportunidad de empezar de nuevo, y cada noche es un abrazo de misericordia. Mientras el silencio cubre la tierra, permite que tu alma descanse en el pecho de aquel que te crió. No necesitas entender todo, solo sentir que no estás solo. Aunque no ves su rostro, él está aquí. Aunque no escuches su voz, él te está hablando en lo profundo del corazón. Dile que confías, aunque no comprendas, que crees, aunque no ves. Esa es la fe que mueve montañas, la fe que sostiene al cansado, la fe que ilumina las sombras. Que esta noche no sea solo el final de un día, sino el inicio de una nueva paz. Permite que su amor te rodee como un manto de luz. Cierra los ojos y siente como se disuelven tus miedos, como la ansiedad se convierte en calma, como el alma empieza a descansar. Dios no te pide que seas fuerte todo el tiempo, te pide que te dejes sostener.
Deja que su amahaga lo, que tu no pudes. El sabe lo, que necesitas antes, de que lo digas. Confía, suelta, reposa. Mañana amanecerá, y todo lo que hoy pes, confuso tendrá sentido, a su debido tiempo. Por ahora solo quedate aquí, y en silencio, sintiendo que es amado, profundamente amado, eternamente amado. En el sosiego de la noche, cuando todo se detiene, y el mundo parece dormir, hay un espacio sagrado donde solo quedan tú y Dios. En es silencio donde la fe se hace más fuerte, porque no hay distracciones, solo el latido de tu corazón, y la voz del creador que susurra, y en lo profundo de tu alma. Esta noche no importa cuántas veces te hayas sentido insuficiente, ni cuántas dudas te hayan visitado durante el día. Dios no mide tu valor por tus logros, sino por la pureza de tu entrega. Él te conoce más de lo que tú mismo te comprendes, y aún así te ama sin condiciones. Tal vez te sientas pequeño, perdido, o cansado, pero para él sigues siendo una obra maravillosa, una creación que respira esperanza. En este instante, deja que su amor te envuelva. Cierra los ojos, y permite que su paz descienda lentamente sobre ti, como lluvia suave que limpia el alma. Deja que cada pensamiento inquieto encuentre descanso, que cada preocupación se apague poco a poco. Recuerda que no hay noche tan oscura que la luz de Dios no pueda atravesar. A veces la vida se siente como un laberinto, pero en cada esquina el deja una señal, una palabra, una persona, un suspiro de guía. No temas si el camino parece largo. Dios no se apresura, él camina contigo al ritmo del ama. Mientras tu mente repasa los momentos del día, entregale todo, las alegrías, los errores, los silencios. No hay oración pequeña sin nace del corazón. Habla con él sin miedo, sin adornos. Dile que necesita su consuelo, su dirección, su abrazo. Él escucha, incluso lo que no sabes como decir. En su presencia, las cargas se hacen ligeras, y los pensamientos se aclaran. Deja que su misericordia te renueve. Que cada respiración sea una forma de oración, que cada latido sea un recordatorio de su fidelidad. Esta noche no busca señales, busca comunión. Dios no siempre actúa con ruido, a veces se manifiesta en la cama, y en esa paz que de pronto te invade sin razón aparente. Esa es su manera de decir, estoy contigo. Así que descansa, deja de luchar contra lo que no puedes controlar. El amor de Dios ya está trabajando en lo invisible, reparando, sanando, preparando lo que vendrá. Y mientras duermes, los ángeles velan por ti, porque quien confía en el Señor nunca duerme solo. Permite que esta noche sea un acto de entrega, un descanso en su amor eterno, un susurro de gratitud por todo lo vivido. Mañana, cuando despiertes, sabrás que esta oración fue escuchada, que cada palabra fue recogida en el corazón de Dios, donde nada se pierde y todo se transforma en bendición. A veces el cansancio del alma pesa más que cualquier dolor físico, y las fuerzas parecen desvanecerse sin motivo. Si hoy sientes que no puedes más, recuerda que no estás solo. Dios conoce es cansancio, entiende esas lágrimas invisibles que nadie ve, y cada vez que crees estar al límite, su gracia te sostiene en silencio. Esta noche no te pido que seas fuerte, te invito a descansar en el amor del Padre. No tienes que demostrar nada, ni luchar contra tus emociones. Solo siéntate, respira y deja que su presencia te abrace. Imagina que su luz desciende suavemente sobre ti, limpiando tus pensamientos, aliviando tu mente y calmando tu corazón. No importa si hoy fue un día difícil o si sentiste que fallaste, porque el amor de Dios no depende de tus aciertos. Él no te ama menos por tus errores, ni más por tus victorias.
te ama simplement porque es suyo. Cierra los ojos y dile, Señor, aquí estoy, con mis debilidades, con mis miedos, con mi cansancio. No tengo mucho que ofrecer, solo mi corazón, tal como es. Es acto de sinceridad, la paz comienza a florecer. La fe no siempre es un grito poderoso, a veces es solo una respiración tranquila en medio del caos. Esa respiración que dice, confío en ti. Cuando todo parece oscuro, recuerda que las raíces también crecen en la oscuridad. Dios está obrando, aunque no lo ves. Su plan no necesita tu comprensión, solo tu confianza. Deja que su espíritu te renueve por dentro, que te dé descanso donde solo había agitación. Permite que su amor te recuerde que cada final encierra un nuevo comienzo, que cada noche prepara un amanecer. Esta oración no es una rutina, es un encuentro íntimo entre tu alma y su creador. No hay distancia entre ustedes, porque donde hay fe, hay presencia. Que esta noche sea un bálsamo para tus pensamientos, una posa santa en medio de tanto ruido. Si el miedo te visita, susurra su nombre, Jesús. No hay oscuridad, que no se disuelva ante su luz. Si la tristeza intenta quedarse, dile, mi esperanza está viva porque Dios está conmigo. Y si la soledad te abraza, recuerda que el cielo entero te acompaña. Todo lo que necesitas está dentro de ti, porque su espíritu habita allí. Esta noche, mientras cierras los ojos, suelta lo que no puedes cambiar, perdona lo que pesa y agrades lo que queda. El descanso más profundo llega cuando el alma confía. Y cuando el amanecer te encuentra, sentirás que algo en ti ha sanado, porque la paz de Dios habrá hecho su obra en el silencio de tu descanso. Hay silencios que hablan más que mil palabras, y en ellos Dios se revela con la dulzura que calma el alma. No siempre necesitas escuchar su voz para saber que está contigo. A veces basta con sentir la paz que llega sin explicación. Esa paz es su lenguaje, es consuelo invisible es su presencia. Esta noche, mientras todo se apaga a tu alrededor, deja que el silencio se convierta en oración. No corras detrás de respuestas, permite que la calma hable por ti. Dios no se esconde, te observa con ternura, esperando que la confíes lo que tanto te preocupa. Si el día te dio heridas, pensamientos pesados o culpas que no sabes soltar, entregueslas. Él no acumula reproches, él sana. Cada pensamiento inquieto que sueltas se convierte en semilla de serenidad. No temas mostrar tu vulnerabilidad, porque allí, en tu fragilidad, es donde Dios construye su fortaleza. Cierra los ojos y siente como el cansancio comienza a disiparse. Cada oración sincera, cada momento de reflexión, cada paso de arrepentimiento es recibido con amor y cuidado. Él no guarda rencor, él no nos recuerda nuestros errores para castigarnos. Al contrario, su misericordia transforma el pasado, porque podemos caminar con esperanza hacia el futuro. Cuando sientes culpa o tema, recuerda que cada lágrima es acogida, cada error perdonado, y cada alma bienvenida con ternura. Hoy abre tu corazón y permite que su misericordia fluya, que limpie tus dudas, fortalezca tu espíritu y llene tu vida de paz. La misericordia de Dios nunca falla, y siempre está lista para recibir y levantarte. Imagina su mano sobre tu corazón, apaciguando cada latido, ordenando tus emotions. A veces la vida parece caótica, pero el amor divino pone orden donde tú solo ves confusión. No necesitas entenderlo, solo confía. Recuerda que la fe no elimina las tormentas, pero te enseña a mantenerte en pie bajo la lluvia. Si hoy sentiste que el mundo pesaba demasiado, permite que esta oración te devuelva el equilibrio.
no estás aquí por casualidad. Dios te trajo a este momento para recordarte, que sigues siendo su hijo amado, que no hay distancia ni oscuridad, que pueda apartarte de su abrazo. Cada era que crees imperdonable, él lo ha mirado con misericordia. Cada lágrima que guardas, él la ha recogido con amor. No importa cuánto te hayas alejado, siempre hay un camino de regreso al hogar del alma. Esta noche no busques promesas de grandeza, busca solo el descanso que viene del cielo. Deja que tu mente se rinda ante la certeza de que todo está en manos más sabias que las tuyas. Dile a Dios que aceptas su voluntad, incluso cuando no la comprendes. Esa rendición no es derrota, es confianza. En ese acto, la fe florece, la paz se asienta como rocío sobre el alma. Que mientras duermes, el Espíritu Santo te cubra con su luz, despeje tus miedos y leen tus sueños de esperanza. Y cuando amanezca, sabrás que esta quietud no fue en vano, que algo en lo invisible se transformó dentro de ti. Porque se obra Dios, en silencio, sin ruido, pero con poder. Descansa, alma querida, porque el amor que te sostiene no duerme. Cuando el corazón se llena de gratitud, la noche se vuelve más larga, y hasta el silencio per sonreír. Agradecer transforma la mirada, convierte los recuerdos en enseñanzas, y los dolores en semillas de sabiduría. Esta noche, antes de dormir, has una pausa y piensa en todo lo que tienes, en todo lo que la vida te ha regalado sin pedir nada a cambio. Respira profundamente y di, gracias, Señor, por este día, por lo vivido, por lo aprendido, por lo que comprendí y también por lo que aún no entiendo. Cada día trae su propio propósito, incluso los que parecen vacíos, están llenos de mensajes ocultos. La gratitud abre puertas invisibles, limpia el alma y renueva la esperanza. No necesitas grandes razones para dar gracias, basta con mirar alrededor. El aire que respiras, el techo que te cubre, el amor que te acompaña, el simple hecho de estar aquí escuchando esta oración. Todo eso es un milagro que a veces olvidamos. Dios no te ha dejado, ni siquiera en los días en que el cielo pareció cerrado. Su amor ha estado contigo en los pasos firmes, y también en los tropezones. Él no se cansa de cuidarte, incluso cuando tú te olvidas de mirarlo. Esta noche deja que la gratitud sea tu canción. No importa si el día fue difícil o si el cansancio pesa, aún hay motivos para agradecer. Agradece por la oportunidad de comenzar de nuevo mañana, por la paciencia que te enseñó el dolor, por la fe que nació de la incertidumbre. Cada momento tiene un valor que solo el tiempo revela. Mientras piensas en esto, permite que el Espíritu de Dios te envuelva con suavidad. Siente como el aire se vuelve más liviano, como tu pecho se relaja, como tu mente se aquieta. Estás entrando en un espacio sagrado, donde el alma se comunica con el Creador sin necesidad de palabras. Dile en silencio, Padre, gracias por no soltarme, gracias por cuidarte incluso cuando dude. No hay oración más poderosa que la que nace del agradecimiento. Cuando agradeces, el miedo se disuelve, la mente se aclara y la paz se instala. Esta noche, mientras el sueño llega, que tus últimos pensamientos son de gratitud y esperanza. No importa lo que falte, Dios está trabajando en lo que vendrá. Cada día que termina es una oportunidad cumplida, y cada noche es un recordatorio de que el amor divino nunca se apaga. Descansa tranquilo, porque lo que hoy agradeces será la semilla de tus bendiciones mañana. Y cuando despiertes, sentirás que tu alma está más libre, porque un corazón agradecido siempre duerme en paz. A veces el alma busca respuestas y solo encuentra silencio,
pero es silencio, donde Dios habla más claro. Cuando las palabras se acaban y los pensamientos se vuelven confusos, la fe comienza a susurrar. No siempre comprenderás el porqué de las cosas, pero puedes descansar en la certeza de que todo tiene un sentido en las manos del Creador. Esta noche, si te sientes perdido o sin rumbo, recuerda que no necesitas ver el camino completo, solo dar el siguiente paso confiando en que Dios iluminará lo necesario. Él nunca deja a sus hijos en la oscuridad por mucho tiempo. Las sombras solo existen para que su luz brille con más fuerza. Permite que esta oración sea tu posa, tu refugio, tu encuentro con la paz. Respira lentamente, y siente como la presencia divina te rodea, como cada pensamiento se calma poco a poco. No estás aquí por casualidad, el Espíritu Santo te ha guiado hasta este instante para recordarte que no estás solo. Cada lágrima que derramaste tiene un propósito, cada silencio que soportaste fue una conversación que el cielo escuchó. El amor de Dios no tiene prisa, pero nunca llega tarde. Él actúa en su tiempo perfecto, el tiempo en que tu alma está lista para recibir. No intentes controlar lo que escapa de tus manos, entrega el peso, confía y deja que él habla. Mientras el mundo duerme, Dios trabaja en lo invisible, abriendo caminos que tus ojos aún no ven. Esta noche no te enfoques en lo que falta, sino en lo que permanece, la vida, la fe, la esperanza. Dile al Señor en lo profundo de tu corazón, confío en ti, aunque no entienda, confío porque sé que me amas. Y esa simple frase puede transformar toda tu noche. Porque la fe no necesita ruido, solo sinceridad. Permite que su amor te envuelva, que su paz te cubra, que su presencia te acompañe. Cierra los ojos y deja que su espíritu sople suavemente sobre ti, levando tus miedos, tus dudas, tus pensamientos inquietos. Cada respiración que tomas es un recordatorio de que sigues siendo sostenido por su gracia. Nada está fuera de su control. Él tiene un plan, incluso cuando todo per sincero. Y mientras el sueño te alcanza, imagina que el cielo se inclina sobre ti y te susurra con ternura. Todo estará bien. Mañana será un nuevo día, lleno de oportunidades para ver su amor en quien. Por ahora descansa en la paz que solo él puede dar, esa paz que no depende de lo que pasa fuera, sino de lo que él siembra dentro de ti. En esta quietud nocturna donde los pensamientos se apagan y solo queda el suspiro del alma, es más fácil sentir la presencia de Dios. No hay ruido, no hay prisa, solo el pulso de la vida latiendo suavemente bajo su mirada. Este es el momento en que puedes soltarlo todo, las preocupaciones, las dudas, los planes, los temores. No necesitas tener el control de todo cuando sabes que el Creador sostiene el universo y también sostiene tu corazón. Deja que esta oración sea tu puente hacia el descanso, un camino de regreso a la paz. Tal vez el día fue largo y las fuerzas escasas, pero la misericordia de Dios nunca se agota. Cada noche él renueva lo que el cansancio gastó. Respira con calma y en silencio, Señor, confío en ti. No hay frase más poderosa que esa, por cada vez que la pronuncias, una parte de ti se libera. No estás a la deriva, estás guiado por una mano invisible que nunca te suelta. Aunque no ves los resultados que esperabas, aunque el tiempo parezca detenerse, Dios sigue obrando en lo profundo, preparando el terreno para tus bendiciones. Él no olvida tus oraciones, las guarda, las madura, y las responde en el momento perfecto. Esta noche, suelta lo que pesa. Si hay alguien que te hirió, perdona. Si hay algo que no entiendes, entrégalo. Si hay un miedo que insiste en quedarse,
confío al amor de Dios. El perdón no cambia el pasado, pero sana el corazón. No necesitas respuestas inmediatas, solo serenidad. Cada noche es una oportunidad para comenzar de nuevo, para descansar sin culpa y despertar con esperanza. Imagina que el cielo te cubre con un manto de luz, que la brisa nocturna es el aliento del espíritu acariciando tu rostro. Todo lo que te inquieta se disuelve poco a poco. En este silencio, no hay distancia entre tú y Dios. Él está tan cerca que puede escuchar el ritmo de tu corazón, tan cerca que puede susurrarte. Estoy contigo. Muchas veces nos sentimos atrapados por la culpa y la vergüenza. Pensamos que nuestros errores nos separan de Dios, que hemos ido demasiado lejos para ser perdonados. Pero la misericordia de Dios desafía estas ideas. Él no nos mira por nuestras fallas, sino por el deseo de nuestro corazón de acercarse a Él. Cada paso de arrepentimiento sincero, cada momento de humildad, es recibido con amor infinito. Imagina tu corazón como un campo seco y herido. Cada era, cada dolor y cada remordimiento son piedras y polvo. La misericordia de Dios que como lluvia suave, humedeciendo el terreno, permitiendo que florezca la esperanza y la renovación. Él no espera que seas perfecto. No necesitas arreglar todo por ti mismo. Solo necesitas abrir tu corazón y confiar en Él. Cada oración, aunque corta, cada suspiro de arrepentimiento, es escuchado y valorado por su ama. Cuando permitimos que su misericordia actúe, incluso los errores más grandes se transforman en oportunidades de crecimiento. No temas. Deja que esas palabras se graben en tu alma. Que la paz divina te cubra como una ola suave, que tu mente se libera del peso del día y tu espíritu encuentra reposo. Mañana será otro amenaza, otra oportunidad para vivir, ama y creer. Pero esta noche, solo descansa. Has hecho lo suficiente, has intentado lo mejor. Ahora es tiempo de dejar que Dios haga el resto. Cierra los ojos, suelta el control, y permite que su ama sea el guardián de tus sueños. Que tu último pensamiento antes de dormir sea una simple oración. Gracias, Señor, por quedarte conmigo. Hay días que terminan sin que entendamos todo lo que vivimos, pero aún así hay motivos para agradecer. Esta noche, mientras el silencio cubre la tierra y el cansancio abraza el cuerpo, deja que tu corazón hable en el idioma de la gratitud. Agradecer no siempre significa haber tenido un día perfecto, sino reconocer que incluso en lo imperfecto, Dios estuvo presente. Él se manifestó en los pequeños detalles, en una palabra amable, en una mirada que dio consuelo, en el simple hecho de haber tenido para respirar. No necesitas grandes milagros para agradecer, porque cada latido es un milagro en sí mismo. Tal vez hoy hubo lágrimas, dudas o cansancio, pero si llegaste hasta aquí, es porque la gracia divina te sostuvo. Dios no promete días sin pruebas, pero sí corazones que no se rinden. Su amor no se mide por los éxitos, sino por la fidelidad que mantiene viva tu esperanza. Cierra los ojos y repasa tu día, no desde la queja, sino desde la fe. Todo lo que ocurrió tenía un propósito, incluso aquello que no salió como esperabas. A veces las puertas que se cierran son protecciones disfrazadas, y las demoras son parte del plan perfecto. Dial en silencio. Gracias, Señor, por tu paciencia, por no soltarme, por guiarme incluso cuando no entiendo. En esa frase sencilla hay poder, por cada palabra abre el alma al descanso. La gratitud no cambia las circunstancias, pero transforma la manera en que las vives. Cuando agradeces, la mente se serena, la preocupación se disuelve
y la paz se instala como haste permanente. Deja que est momento si una oración silenciosa, donde tu espíritu se incline con humildad. Imagina a Dios mirandot con ternura, sin reproches, solo con amor. El sonriendo eliges ver la vida con gratitud, incluso en medio de la incertidumbre. Por cuando agradeces, le dices, confío en ti. Esta noche no pienses en lo que falta, sino en lo que permanes. Permite que la gratitud te abrace como un manto cálido. Respira y siente como el corazón se aligera, como el alma se expande. Todo está bien cuando sabes que estás en manos seguras. Y si el mañana trae nuevos desafíos, también traerá nuevas fuerzas. Descansa sabiendo que la gratitud de hoy es la semilla de la bendición de mañana. Que tu descanso sea pleno, que tu sueño sea profundo, y que la paz de Dios sea tu refugio eterno esta noche. En cada respiración se esconde una bendición, que a veces olvidamos nota. Vivir es un regalo que no siempre comprendimos, pero cada segundo que pasa es una oportunidad que Dios nos concede para amar, aprender y comenzar de nuevo. Esta noche, mientras las luces se apagan y el mundo se sumerge en silencio, toma un momento para agradecer por lo que tienes y por lo que fuiste capaz de enfrentar. Agradece por la fuerza que te sostuvo, por la esperanza que no murió, por la fe que, aunque temblante, te mantuvo de pie. No todos los días son fáciles, pero cada día vivido bajo la mirada del Creador tiene un propósito divino. Él no se equivoca, y su plan nunca se retrasa. A veces el camino per sincero, pero lo importante no es entender, sino confía. Dile al Señor, gracias por acompañarme incluso cuando dude, por esperarme cuando me alege, por no cansar de mí. Su amor no cambia por tus quedas, al contrario, y en cada tropiezo él te tiende la mano. Esta noche, deja que la gratitud cure tus heridas. No hay medicina más poderosa que un corazón agradecido. Cuando das gracias, el alma se limpia del resentimiento, y el miedo se disuelve en fe. Mira atrás sin remordimiento, porque cada experiencia te enseñó algo. Los errores te hicieron más sabio, las lágrimas te hicieron más compasivo, y las pérdidas te enseñaron a valorar lo esencial. Agradecer es reconocer que, aunque no todo salió como querías, Dios siempre estuvo obrando para tu bien. No hay de tal pequeño para él. Cada suspiro, cada pensamiento, cada paso que diste hoy fue acompañado por su mirada amorosa. Imagina al Padre contemplándote con ternura, orgulloso de verte seguir intentando. Esa es la grandeza del amor divino, no exige perfección, solo entrega. Permite que esta oración se convierta en un descanso para tu mente. Deja que la calma entre por tu respiración, y la paz se asiente en tu pecho. Estás a salvo. No hay nada que temer cuando tu alma descansa en el amor eterno. Y mientras el sueño te alcanza, susurra una última vez. Gracias, Señor, por este día, por tu presencia, por tu paciencia. Que esa gratitud, si la melodía que te arrolla esta noche, y el faro que ilumina tu amanecer. Porque cuando el corazón agradece, el alma descansa, y en es descanso Dios renueva todo lo que perse perdido. Hay bendiciones que ligan disfrazadas de desafíos, momentos que parecen pruebas pero que en realidad son puertas hacia algo más grande. A veces Dios permite que el camino se vuelva difícil, no para castigarte, sino para fortalecer tu fe. Esta noche, mientras el cansancio pesa sobre tus hombros, recuerda que nada de lo que viviste fue en vano. Cada obstáculo tuvo su razón, cada lágrima sembró una semilla, y cada silencio fue una conversación entre tu alma y el cielo.
no maldigas tus batallas, porque en ellas aprendiste orar con más profundidad. En cada queda descubriste la fidelidad de Dios, y en cada duda encontraste una nueva forma de creer. Él nunca se alivió, incluso cuando sentiste que todo estaba perdido. Dios no se ofende por tus miedos, los comprende. Sabe que veces el corazón humano tiembla, pero aún así lo ama con ternura. Esta noche, deja que supas te encuentro donde estás. No necesitas entender cada paso del camino. Solo confía en que el destino final siempre será bueno. El Padre convierte las ruinas en esperanza, los finales en comienzos, y las heridas en testimonios. Permite que su luz entre en los rincones más oscuros de tu mente. Él no vino a juzgarte, sino a restaurarte. Agrades por lo vivido, incluso por lo que dolió, por cada dolor que ofreciste, con amor se transformó en gracia. Dile en silencio, Señor, gracias por no soltarme cuando me sentí débil, por sostener mi fe cuando creí que se apagaba. Esa frase, dicha con el alma, tiene poder. La gratitud abre puertas que el miedo cierra. Cuando decides confiar, el corazón se alegra y la esperanza florece. Cierra los ojos y siente como la paz desciende sobre ti como un río sereno. Todo lo que te preocupaba se disuelve poco a poco. No hay nada fuera del control de Dios. Su amor no tiene límites, y su plan no falla. Si hoy tuviste más lágrimas que sonrisas, recuerda que las lágrimas también riegan el jardín de la fe. Mañana cuando salga el sol, entenderás que nada fue en vano. Esta noche, simplemente descansa, agrades y confía. Permite que el Espíritu Santo te envuelva con su ternura y te suza, que el amor de Dios nunca se detiene, incluso cuando tú te detienes. Duerme sabiendo que el cielo vela por ti y que mientras tú descansas, el Creador sigue trabajando en tu favor. El dolor se convierte en aprendizaje, la desesperanza en fortaleza, y la culpa en compasión hacia uno mismo y hacia los demás. La misericordia de Dios no tiene límites ni conditions. Él nunca se cansa de amarnos, nunca deja de abrir sus brazos, y siempre nos invita a volver, sin importar con lejos hayamos ido. Hoy reflexiona sobre tus errores, tus cargas y tus miedos. Entrégaselos a Él, y siente como su misericordia transforma tu vida. Cada lágrima es recogida, cada suspiro escuchado, y cada alma acogida con ternura y amor. Recuerda, la misericordia de Dios nunca falla, y siempre está lista para levantarte y renovar tu espíritu. Cada día es un regalo, incluso aquellos que parecen comunes y sin brillo. A veces buscamos grandes milagros y olvidamos que el simple hecho de abrir los ojos, respirar y sentir el calor de un nuevo amanecer ya es una muestra infinita del amor de Dios. Esta noche, mientras la cama cubre tu entorno y el ruido del mundo se desvanece, detente un instante y contempla todo lo que hoy fue posible gracias a su gracia. Tal vez no todo salió como esperabas, pero aún así hubo luz, hubo amor, hubo vida. Cada pequeño detalle, una sonrisa, una palabra amable, una oportunidad inesperada, fue una semilla de bendición que quizás pasó desapercibida. La gratitud comienza cuando decides mirar la vida con los ojos del alma y no con los de la prisa. Dile a Dios en silencio, gracias por lo sencillo, por lo cotidiano, por lo que no siempre valoro pero sé que viene de ti. Esas palabras abren las puertas del corazón y permiten que la paz entre como brisa fresca. Agradecer no significa ignorar el dolor, sino reconocer que incluso en medio de él, hay ama. Dios no te promete ausencia de problemas, pero sí presencia constante en cada uno de ellos. Su compañía es
la fuerza que te sostiene cuando tus pies vacilan. Esta noche, si el cansancio te visita, entregáselo. No luches contra lo que no puedes controlar. Respira y confía. Todo lo que debe quedarse permanecerá, y lo que deba se hará con suavidad. La vida, guiada por las manos del Creador, siempre encuentra su equilibrio. Él conoce los anhelos que guardas y también las oraciones que no pudiste pronunciar. No temas, todo lo que entregas con fe se transforma en bendición. Cierra los ojos, siente la paz de saber que estás cuidado, que estás amado, que no hay rincón de tu existencia que esté fuera de su mirada. Permite que la gratitud sea la melodía que acompañe tu descanso, que cada pensamiento se apacigue con el eco de un gracias. El alma que agrades duum tranquila porque sabe que el mañana está en manos seguras. Y cuando despiertes, sentirás que algo en ti ha cambiado, un poco más de calma, un poco más de luz, un poco más de confianza. Esa es la obra silenciosa de Dios en quienes saben agradecer. Esta noche, antes de cerrar los ojos, deja que tu último pensamiento sea este. Gracias, Señor, por estar, por cuidarte, por amarme sin medida. Señor, cuando te do pers perdido, recaerem que tu poder comienza donde terminan mis fuerzas. A veces ligo al límite, me siento agotado y sin rumbo, pero ahí es donde tu te manifiestas con más claridad. En mis debilidades encuentro tu fortaleza, y en mis silencios escucho tu voz, y en mis caídas siento tus manos que me levantan. Esta noche no quiero luchar más contra lo que no puedo controlar, quiero descansar en tu plan, porque sé que todo lo que permites tiene un propósito. No siempre entiendo el porqué de las pruebas, pero confío en el para qué, para acercarme más a ti, para fortalecer mi fe, para aprender a depender solo de tu gracia. Si hoy el cansancio me visita, haz de tu paz mi refugio. Si la tristeza toca mi puerta, recaerem que tu amor es más grande. Si el miedo intenta entrar, que tu voz lo silencie con ternura. No hay oscuridad tan profunda que tu luz no pueda atravesar. Tu eres el Dios que transforma el caos en calma, la duda en confianza, la pérdida en bendición. Esta noche te entrego todo lo que soy, mis anhelos, mis temores, mis pensamientos. Levate lo que no necesito, y deja solo lo que me acerca a ti. Que mi mente se serene, que mi corazón se abra y que mi espíritu encuentre descanso. No quiero seguir cargando el peso del control, porque sé que tú sostienes el universo, y también mi vida. Señor, enséñame a creer incluso cuando no siento nada. Que mi fe no depende de lo que veo, sino de lo que sé. Que tú estás conmigo, que nunca me has dejado, que siempre has sido fiel. Cada dificultad es una oportunidad para conocer más. Cada silencio es una invitación a confiar. No quiero perder la esperanza por lo que aún no ha llegado. Quiero celebrar lo que estás haciendo, incluso en lo invisible. Tú no trabajas a mi ritmo, trabajas a tu tiempo perfecto. Y mientras tanto, me enseñas a esperar. Gracias porque tu amor no se agota, porque tus promesas no se rompen, porque tu presencia no se va. Esta noche de yo mis manos abiertas ante ti, símbolo de entrega, de fe, de rendición. Toma todo, Señor. Renueva mi fe, restaura mi esperanza, y llena mi alma de luz. Que mi descanso sea profundo, que mis sueños son de paz, y que mi despertar sea un nuevo comienzo contigo. Cuando la vida me pone de rodillas, descubro que es la mejor posición para orar. No hay derrota en rendas ante ti, Señor, solo libertad. Porque cuando dejo de luchar solo, empiezo a sentir tu fuerza sosteniendo. En los momentos más oscuros, tu luz se hace más visible, y en los días más duros, tu amor se vuelve más real.
Esta noche me ardillo en el alma, no con tristeza, sino con esperanza. Sé que incluso, mis lágrimas, tienen propósito cuando las deposito en tus manos. Cada dollar que te entrego se transforma en semilla de algo nuevo. Tú eres el Dios que escribe historias de redención con las páginas del sufrimiento. Nada se pierde cuando se confía en ti. Si hoy mi corazón se siente débil, abrázalo con tu misericordia. Si mis pensamientos se llenan de dudas, usaré tu verdad. Si mi fe tiembla, sopla sobre ella para que vuelva a arder. No quiero ser fuerte por mí mismo, quiero ser fuerte en ti. Porque tu poder comienza donde terminan mis fuerzas, y tu paz llega cuando yo de resistir. Esta noche no vengo a pedir respuestas, vengo a descansar. No vengo a exigir, vengo a confiar. No vengo a entender, vengo a creer. Tú conoces mis caminos mejor que yo, tú sabes por qué permites cada paso, incluso los que duelen. Enséñame a aceptar sin miedo, a esperar sin impaciencia, a vivir con fe, incluso cuando no veo. Señor, renueva mi espíritu cansado. Que cada parte, rota de mi interior encuentra consuelo, en tu ama. Devuélveme la alegría de confiar, el gozo de esperar, la calma de saber que todo está bajo tu control. No hay muro que no puedas derribar ni noche que no puedas iluminar. Tú has sido fiel, desde el principio y seguirás siéndolo hasta el final. Gracias por estar incluso cuando no te busco, por hablar incluso cuando no escucho, por amarme incluso cuando me elijo. Esta noche me abandono a tu voluntad con paz. Toma mis preocupaciones y cambialas por esperanza. Toma mi cansancio y reemplázalo con descanso. Toma mi tema y lénalo de fe. Que mis sueños estén cubiertos por tu presencia y que mi alma despierte mañana más cerca de ti. Porque cuando estoy en tus manos, Señor, no hay pérdida, solo propósito. No hay final, solo nuevos comienzos. Y mientras cierro los ojos, susurro en silencio, gracias por no soltarme nunca. Señor, cuando mi mente se llena de dudas, y el corazón se nubla de miedo, recaeré tu fidelidad eterna. A veces olvido cuantas veces me levantaste, cuantas puertas abriste cuando tu percha cerrado, cuantas veces transformaste el dolor en paz. Pero tú no olvidas, tú permaneces. Es el mismo Dios que me sostuvo ayer y el que me sostendrá mañana. Esta noche quiero volver a confiar, no desde la razón, sino desde el alma. No necesito tener todo claro, necesito tener a ti. Porque cuando tú estás, incluso el caos tiene sentido. Señor, enséñame a mirar más allá de las circunstancias, y ver con los ojos de la fe. Cuando el miedo me suza que no puedo, recaeré que contigo todo es posible. Cuando la duda intenta sembrar desconfianza, recaeré que tus promesas no fallan. Esta noche dejo mis preocupaciones a tus pies. No quiero dormir con el peso del mañana en mis hombros, quiero descansar sabiendo que tú ya estás en el futuro. A veces sentimos que nuestro pasado nos persigue, que los errores cometidos nos marcan para siempre. Pero la misericordia de Dios nos recuerda que no estamos definidos por nuestros fallos. Él ve más allá de nuestras caídas y reconoce nuestro deseo de mejorar, nuestro anhelo de acercarnos a él y ser mejores cada día. Cada momento de arrepentimiento sincero es un paso hacia su abrazo. Imagina que llevas un saco lleno de piedras, cada una representando un era o remordimiento. Cuando permites que la misericordia de Dios actúe, esas piedras se van suavemente retirando, y sientes la ligereza y la paz inundar tu corazón. No necesitamos ser perfectos para recibir su perdón, solo necesitamos sinceridad,
humildad y disposición para abrir el corazón. La misericordia de Dios no conoce límites ni conditions. Cada lágrima derramada, cada oración susurrada, cada suspiro de arrepentimiento es recibido con amor infinito. Tú preparas el camino, tú enderezas los senderos, tú calmas las tormentas que aún no han llegado. Si mis pensamientos se desbordan, tráelos de vuelta a tu paz. Si mis emotions me superan, abrazalas con tu ternura. Si mi fe flaquea, fortalecela con tu espíritu. No quiero que el cansancio apague mi esperanza, porque sé que aún en la debilidad, tu gracia me basta. Es mi refugio, mi sustento, mi razón para seguir. No me dejarás que sin levantarme, no me permitirás perderme sin mostrarme el camino. Gracias, Señor, por amarme incluso cuando dudo de mí. Gracias por caminar conmigo en los días grises, por no renderte con mi impaciencia. Gracias por ser mi calma en medio del ruido. Esta noche te entrego mis sueños, mis miedos, mis anhelos. Tómalos y haz con ellos lo que tú quieras. Si algo debe quedarse, confírmalo. Si algo debes, quítalo con suavidad. Que todo en mi esté alineado con tu voluntad. No quiero forzar lo que no viene de ti, ni retener lo que ya cumplió su propósito. Dame serenidad para aceptar, sabiduría para discernir, y fe para esperar. Que esta noche sea una posa de confianza, un recordatorio de que no tengo que controlar, solo creer. Porque tu amor no falla, tu poder no se detiene y tu promesa no se rompe. En tus manos descanso, y en tu palabra confío, y en tu paz duermo. Hay momentos en que el alma se siente vacía, pero en es vacío Dios planta nuevas semillas de esperanza. Cuando parece que todo se ha detenido, y en realidad él está preparando algo que aún no puedes ver. A veces el silencio no significa ausencia, sino construcción. Mientras tú esperas, Dios trabaja. Mientras tú loras, él consuela. Mientras tú dudas, él fortalece tu fe. Esta noche, deja que esa certeza te abres. No estás perdido, solo estás siendo moldado. El dolor no es castigo, es proceso. La espera no es retraso, es preparación. Dios no te quitó nada que necesitabas, te apartó de lo que podía detenerte. Él vi más allá del instante, conoce lo que viene, lo que conviene y lo que tu alma necesita para crecer. Cierra los ojos y respira con calma. Cada respiración es una promesa de que sigues aquí, de que aún hay propósito, de que la historia no ha terminado. Dial en silencio, Señor, confío en tu tiempo. Aunque no entiendo, sé que tus planes son mejores que los míos. Y al decirlo, algo dentro de ti se alegra. Porque la fe no elimina los problemas, pero sí cambia la forma en que los enfrentas. Cuando entregas el control, recuperas la paz. Deja que esta noche sea un acto de entrega. No mires lo que te falta, agrades lo que permaneces. No pienses en lo que perdiste, celebra lo que aprendiste. Dios no necesita que tengas todo bajo control, solo que abras tus manos. Permite llenar lo que el mundo vacío, encender lo que se apagó, restaurar lo que perece roto. Su amor no tiene límites, su fidelidad no se agota. Aun cuando te sientas débil, él está obrando. Cada lágrima es recogida, cada oración es escuchada, cada suspiro es atendido. No hay parte de ti que quede fuera de su cuidado. Esta noche, deja que su presencia lean es vacío. No busques respuestas, busca reposo. No exiges certezas, pide paz. Y la paz llegará, no como algo externo, sino como una corriente interna que calma el alma y renueva el espíritu. Descansa, sabiendo que el Dios que comenzó su obra en ti, la terminar. Porque lo que él inicia,
lo perfecciona. Lo que promete, cumple. Y aunque la noche parezca larga, el amanecer traerá nuevas razones, y una fe más viva que antes. A veces la fe no se siente, solo se vive en silencio, confiando en que Dios sigue obrando aunque los ojos no ven y el corazón no lo perciba. La fe no siempre se viste de emoción. A veces es solo un paso pequeño en medio de la oscuridad, una respiración tranquila que dice sin palabras, sigo creyendo. Esta noche quiero tener es tipo de fe, la que no depende de resultados, la que no exige pruebas, la que simplemente descansa. Porque sé que tú, Señor, no te has ido. Aunque no siempre te entiendo, sé que estás. Aunque no te vi, siento tu presencia en lo más profundo de mi ser. Es el Dios que trabaja en lo invisible, que construye en el silencio, que fortalece en la quietud. Si mi alma está cansada, abrazala con tu paz. Si mi mente se llena de dudas, háblale con ternura. Si mi espíritu vacila, recaerme que no necesito ver el camino, solo confía en quien lo guía. No quiero una fe perfecta, quiero una fe viva, una fe que respira esperanza, aunque ando todo parezca detenido. Tú me enseñas que la fe no se mide por lo que siento, sino por lo que decido. Y hoy decido creer. Creo que estás obrando incluso en lo que no entiendo. Creo que cada demora tiene propósito. Creo que cada silencio tuyo es una respuesta disfrazada de espera. Esta noche, Señor, renueva mis fuerzas. Levate el miedo, la impaciencia y la duda. Levate todo lo que me roba la calma y reemplázalo con tu paz. Permite que tu espíritu me envuelva como una brisa suave, que cada respiración sea un acto de confianza, que cada pensamiento se rinda ante tu ama. No quiero vivir controlando, quiero vivir confiando. No quiero esperar con ansiedad, quiero esperar con fe. Tú nunca me has fallado, y no empezarás ahora. Si hoy no veo el fruto, sé que la semilla ya está plantada. Si hoy no veo la salida, sé que estás abriendo el camino. Porque siempre lo haces, Señor. Siempre cumples, siempre legas, siempre sanas. Esta noche duermo en esa certeza, con el corazón tranquilo y la mente en paz. Y mientras el sueño me alcanza, repito en silencio, confío en ti, incluso sin entender. Porque esa es la fe más pura, la que se vive cuando ya no hay razones, pero se ama. Hay noches en que mi fe tiembla, pero on temblando elijo seguir creyendo, Señor. Porque sé que la fe no siempre se siente firme, pero basta con no soltar tu mano. Tu no me pides perfección, me pides confianza. Y aunque mis pasos vacilan, tu amor no se mueve. Es mi roca cuando el suelo tiembla, mi faro cuando todo se oscurece, mi refugio cuando el mundo se vuelve incierto. Esta noche, quiero decir gracias por sostenerme incluso en mis dudas. Gracias porque en medio del miedo, tu vas mi calma. Gracias porque, cuando no veo salida, tu me muestras una puerta. A veces me siento débil, pero descubro que en esa debilidad habita tu poder. Cuando me cuido sin palabras, tu espíritu ora por mí en silencio. Cuando el dolor me supere, tu amor me cubra. No hay instante en el que no estés obrando. Aunque mi fe se pequeña, es suficiente, porque está puesta en un Dios grande. Esta noche no vengo a pedir, vengo a agradecer. Gracias por las pruebas que me hicieron más fuerte, por los silencios que me enseñaron paciencia, por las lágrimas que me limpiaron el alma. Gracias por no rendir conmigo, por buscarme cuando me alege, por cuidarte cuando todos se fueron. Señor, quiero cerrar este día con gratitud. Aun cuando no entiendo todo, confío en tu propósito. Aun cuando no veo el camino, confío en tu guía.
Oncuando mi corazón dual, confío en tu consuelo. Porque en ti, todo tiene sentido. Enséñame a mantener viva la fe incluso en los días grises, a no soltar la esperanza cuando todo parece perdido, a recordar que detrás de cada noche siempre lega un amenaza. Esta noche descanso en esa promesa. No temo al futuro porque tú estás en él. No miro atrás porque tú ya sanaste mi pasado. Solo quiero quedarme aquí, en el presente, en tu presencia, don todo se alinea y todo se calma. Que mi alma se aquiete en tu ama, que mis pensamientos se apegan en tu paz.